Twichondo para o je joining program rok choli tongmo, koi poribar ni koi voter phaya nungsa sak narwkma khe. Betha khe khakchangha chini media takhuk je kaham khe proshno sungmani bagwi. Tini 19 tarik January 2023, tini bo 49 Monu, Samonu constituency o. Tini bo Somtwisa para, boro chwng phai sokphaiha. Tini ro maha mini jonosabha tongo. Chini boromnang MDC, chini Robindra sahib tongo. Chini boromnang MDC Bongso Kumar Tripura tongo. Khe boro tini o joining program ha, total family 24 families, akhe voter wngkha 64 voters. Tini khabai khubai BJP ni wngye, borok surrender riye, borokni maimar kumar maya, BJP o tongkhe chini dopha kmoinai hin borok simani bo panda o. Tini Maharaj ni yapri thanghani mari borok joto phaiha, chwng khorok tham wngye, ebong chini ro para ni wngye, Tipra Motha torof theke, Maharaj Pradyot Kishore ni torof theke chwng joto borok no phai kaham yaphaio, ebong thangsa long live, chini Samonu taklai pho kwbang vote bai chwng painai. Jepho candidate wngtho, roni borokni samung chwng 100% raja no painai taklai. Khakchang joto. Bubagra! Bubagra! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Tare chwng BJP no ekta vote bo risiya. Risiya, risiya. 16 tarik Bidhan Sabha nirbachon chwng BJP no ekta vote bo risiya. Risiya, risiya. BJP hatao. Hatao.